Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Hamusi au mei Hētesi. Potu folofola: Saame 86 veesi 13. He kuo lahi kiate au hoʻo meesi, pea kuo ke hamusi hoku laumālie mei he takele ʻo Hētesi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE Sīsū, naʻe pehē hoʻo ʻofa ki he maama, naʻa ke fehiʻa ke mate ha taha angahala. Ko ʻeku moʻui naʻe tuʻunuku ia ki Hētesi, koeʻuhi pē ko ʻeku angahala. Kae fakafetaʻi Sīsū ʻa hoʻo ʻaloʻofa, pea mo hoʻo meesi, ʻo ke hamusi ai au mei Hētesi. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Tā ko ʻetau moʻui, ne pau ia ki he mala mo e mate taʻengata. Kae fakafetaʻi ko e meesi ʻa e ʻOtua mo ʻene ʻofa, fakafou mai he sino mo e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi, ne foaki he funga ʻo e kolosi, ke ne hamusi ai ʻetau moʻui, pea mei Hētesi. Moʻoni ai ʻa e punake, pea u ongoʻi ē ʻa e tau ʻa e taʻataʻa, ʻo lave hoku laumālie, ke u maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. Lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē hoʻo moʻui, pea te ne fakaai siʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa pē. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.